Umugambwe CNDD-FDD, nababwiye yuko wiyemeje, ufise umuhamagaro wo kuzamura Uburundi kugira ngo Abarundi babeho neza. Uwuzi ko ari umunywanyi wa CNDD-FDD, mugumyabanga, mukenyerarugamba, mbonerakure, ukore uzi neza yuko uri kuronderera ineza y'Abarundi bose. Ukazobarenganya, uzoba utaye akarangamutima k'umugambwe. Ukazobarya ibiturire, uzoba utaye akarangamutima k'umugambwe. Ukazonebwa isaha n'imwe, uzoba utaye akarangamutima k'umugambwe. Uno munsi abagumyabanga twese tuba akarorero aho turi hose, kugira ngo Umurundi wese aronke iteka n'itekane mu gihugu ciwe. Umugumyabanga rero adafise ivyo ku mutima, nabe aratuviramo hakiri kare, kuko kuva ubu turagiye ku kivi. Ubu shirirashirira tubishire ku ruhande, turashiririye bihagije. Twaramaze kumenya akarangamutima k'umugambwe CNDD-FDD. Ubu harageze ko tugashira mu ngiro. Kugashyira mu ngiro rero ni ukurondera ineza y'umwenegihugu uwo ari we wese, uri mu mugambwe n'utari mu mugambwe. Ibyo rero nibyo ngira ntangurire yo kubahanura. Umugumyabanga atari akarorero mu bikorwa byose bituma umwenegihugu atera imbere, uwo si umugumyabanga. Aho muvyumve neza. Abagumyabanga mutangure kurerekana, kuko abo bantu bonona nibo badutesha urubwa. Umugumyabanga agashika mu biro akanka gutunganiriza abenegihugu, uwo ntitumukeneye. Nimuraca mumushyira ahabona, tumwirukane mu mugambwe, si umugumyabanga. Umugumyabanga w'igisuma tumushyire ahabona, tumwirukana, tuvire mu mugambwe, uwo si umugumyabanga. Umugumyabanga ry'igiturire si umugumyabanga. Umugumyabanga w'ukuri niwe karorero, niwe bose babonera ko nk'ikirore. Guhera ubu rero ko tugiye mu migambi y'iterambere, dutegerezwa kurereka abantu bose batwononera, tubashyire ku ruhande. Hariho abagizi bako babaha amabanga ya leta, ayo mabanga baranka kuyakoresha. Ikinebwe tuzobona si umugumyabanga, tumushyira ku ruhande mu bagumyabanga. Uwushaka kuba ikinebwe ntagende mu mugambwe w'ibinebwe. Uwushaka kuba umusuma ntagende mu mugambwe w'ibisuma. Uwushaka kurya ibiturire ntagende mu mugambwe w'abagira ibiturire. Twebwe abagumyabanga dutegerezwa kuba akarorero uko bigenda kose. Nico gituma umuntu akora amabanga ya leta tuzosanga atariko arakora ku neza y'abenegihugu, ayo mabanga ntabereye kuyabandanya, azoca abogozwa bidatevye, kuko azoba atesheje urubwa abagumyabanga. Ntivyumvikana kuba warize uburimyi, ukaba ukora akazi k'uburimyi muri leta, ugahembwa, mugabo ntiwigere wigisha abenegihugu kurima, ugasanga aya mazi yacu ariko aragenda, tubona ngo warize kubungabunga ibidukikije. Aha rero ndababwiye, incabwenge mubimenye, abakora mu nzego za leta mubimenye, umugambwe tugira duhagurukire uwo ari we wese azosesagura itunga ry'igihugu, uwo ari we wese atazokubahiriza ibigirira neza umwenegihugu. Nk'abasabye n'abagumyabanga mwese aho muri, murereke mu b'inderetsi, kuko iterambere ry'igihugu niryo terambere ryacu. Uwushaka ko dusubira inyuma, abashaka ko dusubira muri bimwe twahoramwo kera, uwo nawe ntituzomwemerera. Ubu tugira dutangure gukora duhiganwa. Ubu tugira tugire umugambi Imbonerakure habona, Imbonerakure mu vyumva, Imbonerakure izomara umwaka iterekanye ikintu yakoze gishasha, uwo ntazoba ari Imbonerakure habona. Twebwe ubu dukeneye Imbonerakure habona. Mugende mubibwire intara zose: Imbonerakure itazogira akantu izana gashasha gateza imbere igihugu, uwo ntazoba ari Imbonerakure habona, tuzoca tumuca mu Mbonerakure. Tugira tugire umugambi umukerebutsi, umukenyarugamba w'inkerebutsi. Uwo mugambi w'umukenyezi w'inkerebutsi, umukenyarugamba ategereza kuba inkerebutsi, aba akarorero ahari. Umukenyarugamba atazokwerekana akantu gashasha yakoze, uwo ntazoba ari umukenyarugamba. Ubu tujya dutangure dutange akarorero mu gihugu. Uwo ari we wese yerekane akantu gashasha akora. Dukorere mu mashyirahamwe. Ubona ataco ashoboye, abandi bazomwunguruza bamuteze imbere. Ubu tugira tugire umugambi umugumyabanga w'ibanga. Ibanga abantu benshi ntibazi ico arico, bibaza ngo ni vya bindi vy'ubugenda uhoze. Ibanga ni igikorwa wishinze udashobora gutirimukako uko bigenda kose. Niwaba wishinze uti: "Jewe nihaye ibanga ryo kwigisha abana", bigishe nawe we wiha amanota, iryo ni ryo banga ryawe. Niwaba wavuze uti: "Jewe nihaye ibanga ryo kudandaza", ntuce uja mu bagira fraude, ube umudandaji w'ukuri, umudandaji yubaha iryo banga ryiwe, atazopfa ritirimutseko. Niba wavuze uti: "Jewe ndi umugumyabanga, niyemeje kugwiza umwimbu nciye mu burimyi", iryo ni banga. Dukeneye umugumyabanga w'ibanga. Rero iryo banga wiyemeje ntuze wigere uritirimukako. Uwuzoritirimukako nawe azoba aduhemukiye twese. Ndifuza kubona umugumyabanga ari umwarimu, abana biwe arizo ncabwenge za mbere, kugira ngo n'abatari mu mugambwe CNDD-FDD baze bace badukurikira. Mwumvise, dukeneye imbonerakure habona izi kurondera bishasha kugira ngo dutere imbere. Dukeneye umukenyarugamba w'inkerebutsi, nawe azoguma arondera ku buryo ari we w'inkerebutsi mu bandi bose. Dukeneye kubona umugumyabanga w'ibanga. Ubu umwe wese aragenda ariho amanota, nta bya bintu by'ukora by'ikivunga ngo ufatire abantu hamwe ikivunga. Irabe wewe icyo wakoze. Umuntu azi ko yinjiye muri CNDD-FDD agiye kurondera ivyajyayo, naba arasezera hakiri kare. Uwinjiye azi ngo agiye kurondera igiti, ngo agiye kurondera amaronko, ngo ngaha niho n'ivyo batazofata, namenye yuko ibisaka vy'imbwa bigira bishe. Abagumya ndabasavye mwese murereke, tubashyire ahabona, tubashengeze, abo bose baje ku ruhande, hanyuma dusigare turabagumya banga b'ibanga, twiyemeza icyo twiyemeje, kuzamura Uburundi. Ibyo byose ntituzoshobora kubishikako tudakunda igihugu cyacu. Nitube Abarundi, tureke kuba Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa. Ibyo ntibisanzwe. Uri Umuhutu none ndaburya, uri Umututsi ndaburya, uri Umutwa ndaburya. Ahubwo turabe ico turya uno munsi. Twese tuvuge tuti: "Bapfana iki? Barutwa na bamariraniye iki?" Twese tuba Abarundi, hama dukunde igihugu cyacu c'Uburundi. Gutyo ntabazosubira kuduta mu rudubi. Dukunde igihugu cyacu rero mu kugikingira.